Дыууын 5000 ног бынаты фӕзынд уӕлӕмхасӕн ахуырады къабазы, уый тыххӕй рахай кодтой фӕрӕзтӕ 165 милуан сомы. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина национ проект Ахуырады сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ныхас кодтой республикӕйы хицауад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйад проект сӕххӕст кӕныны фӕдыл куыд архайынц, уый тыххӕй. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, парламенты уӕнгтӕ ӕмӕ профилон министрадты кусджытӕ. Людмила Башарина ма куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй федералон бюджеты субсидиты руаджы байгом кодтой 42 къорды робототехникӕйӕ, шахмӕттӕй хъазынӕн 110 бынаты ӕмӕ 11 мультипликацион студийы. Уӕлдай ӕргом здахынц химикон-биологон ахуырады райрӕзтмӕ. Уый тыххӕй сӕрмагонд къордтӕ ифтонггонд ӕрцыдысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй, дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Ныртӕккӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады зонындзинӕдтӕ чи амона, уыцы ахуыргӕнджытӕн аразынц дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ. Уыцы хъуыддаджы ӕххуыс кӕны куыстдӕттыны комитет. Ӕмбырды ӕрдзырдтой национ проект Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕлгӕты дӕр куыд архайынц, ууыл. Федералон программӕ фадат радта нӕ республикӕйы ног скъолатӕ аразынӕн. Ныртӕккӕ ӕртӕ ног ахуыргӕнӕндоны аразынц Дзӕуджыхъӕуы, иу та Мӕздӕджы. Тускъаты Таймураз курдиат бахаста, цӕмӕй сфидар кӕной ахуыргӕнӕндӕттӕм кусӕг балцты цӕуыны фӕтк. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый фадат ратдзӕн ахуырады ӕмвӕзадмӕ цӕст куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрдарын ӕмӕ йӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын.